Khristu sungah kong it RVA a za ngai thuzui nu le pa le naute, tuni-in ah a lungdam huai mahmah hi. Kum simin ah Bishop Felix Ki pawi ni, Misiangtho Felix Ki pawi ni-in ah tan 10 ong gong thu bata thum tungsiah a ngahte Kalay Diocese min tawh pahtawina i piak den mah bangin tu kumin zong i pia thei hi. Tua in ah tu kum sungin ah kum dang sangin ah mi tamzaw in ah bata thum tungsiah a ngah hi. I naute mi 10 ei Kalay Diocese sung panin ah pha ahih manin ah nakpi tak lungdam hang. Tuate lakah bata nga gong thu a ngah pen mi nih om in, bata li a ngah pen mi nih om in ah, tua lo teng pen bata thum a ngah vive hi. Tua in ah tuni takin ah a lungdam huai mahmah hi. Hih i naute amau mi guk hong kihel thei in ah, tua lo hong kihel thei lo pen Saint Mary Parish panin ah nih, Divine Mercy Parish Sanmyo panin ah khat le Suangpi Parish panin ah khat, amau teng li hong kihel thei lo hi. Tu in ah hih hong kihel thei i naute in ah a banban in ah amau le amau hong kimeihset ding hi. Tua ahih manin amaute kimeihsetna tu in ah ngai ciat ni. Kei ka min pen Assumpta Lian Sian Huai hi. Ka pa min pen Carolus Thawng Mun Mang hi. Ka nu min pen Maria Khaw Men Niang hi. Kei Tedim Parish pan hi. 2019, 2020 tan 10 lai wan ah bata nga gong thu ngah ing. Tuni hih dan a Siaropa tawh dinna nekkhopna nei thei ka hih manin zong ka lungdam mahmah. Kei ka min pen Rita Man Toi Ding hi. Ka pa min pen Eusebius Min Tung Nung, ka nu min pen Mary Niang Khawm Cing hi. Kei pen gong thu tawng bata ngah ing. Ka omna pen Kalaymyo Divine Mercy Parish hi. Tuni in ah Bishop Felix i a feast day ah Kalay Diocese pan hih banga dinner le gongpiuh nate hong piak man lungdam mahmah, lasawng hong piak man zong nuam mahmah ing. Kei ka min pen Margaret Zen Khuam Huai hi. Ka pa min pen Titanus Thang Zuan Dang hi a, ka nu pen Maria Tim Khan Hung hi. Kei pen Kalaymyo Tahan Parish pan pai hi. 2019, 20 pilna sim kum ah gong thu tawng bata ngah ing. Tuni Siaropa Felix i feast day ah ko tan 10 ong gong thu ngahte hih dan a Kalay Tatana pan ko tan 10 ong teng lungdam kohna lai tawh sum hong piak zong ka lungdam mahmah hi. Zong dinner hong nekpih zong ka lungdam mahmah hi. Kei ka min pen Jacinta Cing Sian Mun hi. Ka pa min pen Raphael Lian Sian Tung hi. Ka nu min pen Tekla Suan Sian Huai hi. Kei pen Tahan Saint Teresa Parish pan hi, Kalaymyo. Tuni hih dan a Siaropa Felix i feast day ah hih dan a nitak a nekpih khop le Kalay Diocese pan pahtawina hong piak lasawngte tungah lungdam hi, lungdam. Kei ka min pen Mary Nei Khan Cing hi. Ka pa min pen Joseph Thang Ngaih Tuang hi a, ka nu min pen Rita Biak Lian Sing hi. Kei pen Kalaymyo Saint Peter Paul Parish pan hi. 2019, 20 pilna sim kum sungin gong thu thum tawh tan 10 ong hi. Tuni Siaro Felix i feast day ah a nekkhopna le Kalay Diocese panin ah gongpiuhnate le letsongte tampi pia ahih man ka lungdam mahmah hi. Kei ka min pen Joseph Vung San Mang hi. Ka pa min pen Dominic Khua Khen Mang hi. Ka nu min pen Monica Cing Khan Nuam hi. Kei pen Saint Peter Saint Paul Parish pan hi. Tan 10 gong thu bata thum tawh ong hi. Tuni Siaropa Felix i a feast day ah a nong nekkhopih tawh Kalay Tatana pan gongpiuh lua le letsongte hong piak manin ka lungdam mahmah hi. အချိန်ရာသီတွေ တရွေ့ရွေ့ကုန်လွန်လာခဲ့တာ အခုဆို မိုးကာလတကျော့ရောက်လို့ လာခဲ့ပြန်ပါပြီ။ ဘဝစာမျက်နှာ နောက်ကြောင်းပြန်ကြည့်လိုက်ရင် ဂုဏ်ယူစရာ ပျော်ပါးအားကျစရာတွေထက် ကျေးဇူးတင်တာဝန်က ရစရာတွေသာ ပြည့်နှက်လျက်ရှိနေပါတယ်။ တာဝန်ကတရားနဲ့ အေးဆေးတည်ငြိမ်တဲ့ဘဝကိုပဲ တမ်းတလာမိပါပြီ။ နင်းတို့ကြားက အရိုက်ပါ၊ အငြာတရား ပါလီ ကျွန်ုပ် ဘုရားရဲ့ အေးမြတဲ့ အရိပ်အောက်မှာ ခိုလှုံရင်း ဘုရား ရင်ခွင်မှာ မှီခိုအားယူ ဘဝကို ရှင်သန်နေရတာ ထောက်ဆုကြည့်ရင် ကြည်နူးမဆုံး ဖြစ်မိပါတယ်။ နှစ်သစ်ရဲ့ အစကို တရား ဘာဝနာ ပွားရင်း အစပြု နိုးထပြီး စိတ်ကောင်း စိတ်မြတ် တိုးပွား အားထုတ် ကျင့်ကြံနေရတာ ဘဝအသက်တာလေးကို ဖြတ်သန်းလာရပါတယ်။ ဂုဏ် ပဃာတရ မဖက် သဘာဝသက်သက်နဲ့ တရားဓလေ့မှာ ပျော်မွေ့နေရတဲ့ ဘဝကလေးလည်း တန်ဖိုးဖြတ်လို့ မရတဲ့ ရတနာ တစ်ပါးပါပဲ။ သူတော်စင် ဘဝဆိုတာ တွေးကြည့်တော့ ရနံ့သင်းတဲ့ အဖြူရောင် ပန်းလေးလို ဖြစ်ပါတယ်။ အဖြူရောင် ပန်းလေး ဖြစ်ပေမဲ့ အနံ့အသက် ကင်းမဲ့နေရင် တန်ဖိုးမဲ့ ပန်း ဖြစ်သွားနိုင်ပါတယ်။ အစိမ်းပဲ လှပြီး အချင်း မရှိဘဲ ပန်းလေး ဘဝက ရှင်သန်နေရတာ မသင့်ဘဲ ဂုဏ်မဲ့ နေဦးမှာပါ။ ဒါကြောင့် ဒို့ဘဝကို အစိမ်းရော အချင်းပါ ပြည့်စုံတဲ့ ရနံ့မွှေးကြိုင် အဖြူရောင် ပန်းအဖြစ် လောကလယ်မှာ ပွင့်လန်း ရှင်သန်နိုင်ကြရမှာ ဖြစ်ပါတယ်။ ဒီလို ပွင့်လန်းနိုင်ဖို့ သုတ ဆရာ ရသမြေရင်း မုဒိတာတရားနဲ့ သူတော်စင် ဘဝကို အလှဆင်ကြရမှာ ဖြစ်ပါတယ်။ ကောင်းတယ် မကောင်းဘူး ဆိုတာ လူသားတွေရဲ့ သဘောသဘာဝ ထားခြင်းပဲ ဖြစ်ပါတယ်။ အဆင်ပြေတယ် မပြေဘူး ဆိုတာလည်း လူသားတွေရဲ့ ခံယူချက် အမြင်တွေပါပဲ။ ဒါတော့ ဘဝကို ခရစ်တော်ကို ဗဟိုပြုတဲ့ သူတော်စင် ရဟန္တာတွေလို ရိုးသား ဖြူစင်တဲ့ စိတ်ထား ချစ်ခြင်းမေတ္တာတရားနဲ့ အရာရာကို အကောင်းအတိုင်း ဖြစ်စေနိုင်ပါတယ်။ ကြင်နာရတိုင်း အဆုံး မဟုတ်တဲ့ ဒီဘဝ တိုက်ပွဲကို ခရစ်တော်ရဲ့ ကားတိုင် လက်နက်နဲ့ ဆက်လက် ချီတက် တိုက်ပွဲဝင်နေရဦးမှာ ဖြစ်ပါတယ်။ မင်္ဂလာတရားတော်မှာ လူတို့သည် ငါ့အတွက်ကြောင့် သင်တို့ကို စော်ကား ညှဉ်းဆဲပြီး မဟုတ်မမှန် အမျိုးမျိုး ပြစ်တင် ရှုတ်ချကြတဲ့အခါ သင်တို့သည် မင်္ဂလာရှိကြ၏။ ရွှင်လန်း ဝမ်းမြောက်ကြလော့။ အကြောင်းမူကား ကောင်းကင်နိုင်ငံတော်၌ သင်တို့ ခံစားရမည့် ဆုလာဘ်သည် ကြီးမားလှပါ၏။ ဆိုတဲ့ သမ္မာသစ် အခန်းကြီး 5 အခန်းငယ် 11 ကနေ 12 ကို ဒီ ကျမ်းပိုဒ်ဟာ Saint Felix ရဲ့ ဘဝကို ညွှန်းဆိုသလို သူဟာလည်း ယုံကြည်ခြင်းအတွက် သူ့ဘဝ သူ့အသက်ကို မနှမြောဘဲ ရဲရဲကြီး အပြုမပျက်ဘဲ ပေးဆပ်ခဲ့ပါတယ်။ ဒါတင်မကသေး သူ့ကို သတ်ဖြတ်တဲ့သူတွေကိုလည်း ခွင့်လွှတ်ပေးရခဲ့ပါတယ်။ သူ့ရဲ့ ဘဝဟာ စံနမူနာ ယူထိုက်တဲ့ ဘဝပါ။ ဆရာတော် အပါအဝင် ကျွန်တော်တို့ အားလုံးလည်းပဲ Saint Felix ရဲ့ ဆုတောင်းပေးခြင်းအားဖြင့် သူ့ဘဝကို အတုယူ လမ်းလျှောက်နိုင်အောင် ကြိုးစားကြပါစို့လို့လည်း တိုက်တွန်းချင်ပါတယ်။ ဒီကနေ့ ဆရာရဲ့ ပွဲနေ့နဲ့အတူ တိုက်တိုက်ဆိုင်ဆိုင် အနာဂတ် ကြယ်ပွင့်ကလေးများ ဖြစ်တဲ့ ပန်းပေါင်း ရောင်စုံ ဗမာ ဂုဏ်ထူးရ ဆယ်တန်း ကျောင်းသူကျောင်းသားများကိုပါ ဂုဏ်ပြုပွဲ ကျင်းပပေးနိုင်တဲ့ အတွက်လည်း ဂုဏ်ယူ ဝမ်းသာမဆုံး ဖြစ်မိပါတယ်။ ဂုဏ်ပြုထိုက်သူကို ဂုဏ်ပြုရတာလည်း ဆရာတော် ဂုဏ်ယူပီတိ ဖြစ်မိပါတယ်။ ဆရာတော် ပွဲနေ့မှာ သတိရ ဆုတောင်း မေတ္တာ ပို့သပေးသူများ၊ ဂုဏ်ပြု နှုတ်ဆက်ကြသူများကို ရင်ထဲကနေ လှိုက်လှိုက်လှဲလှဲ ပဲ့တင်ထပ် ကျေးဇူးတင်ပါတယ်။ သင်တို့ရဲ့ ဆုတောင်းပေးမှုဟာလည်း သာသနာတော်ရှင် တိုးတက်ဖို့ အတူလက်တွဲ လျှောက်လှမ်းနိုင်ဖို့အတွက် ဆရာတော်အတွက် အားဆေးတစ်ခွန်းပါပဲ။ ဆက်လက်ပြီး ဆုတောင်းပေးကြပါ။ နောင်အခါများမှာလည်းပဲ ဒီလိုမျိုး ပွဲများစွာ ဆင်နွှဲနိုင်ဖို့ ဘုရားရှင် ဆုမွန်ခြွေရင်း အားလုံးကို ကျေးဇူးတင်လျက်နဲ့ ကို ဝါရမွတ်ကြပြီးတော့ ဖဆရာတော်ဘုရားကို အထူးပဲ ကျေးဇူးတင်ရှိပါတယ် ဘုရား။ One, two, three. အခု Monsignor Martin ကနေ ဆရာတော်ဘုရားကို Feast Day Cake တစ်ဒုံးလောက် ခွင့်ပြုမှာ ဖြစ်ပါတယ်။ Ahi, a ti lam ci zong ni an pong in ma ta. Ka dei, ka dei, ka dei. Pina ina ta ba, ta ba. Ka dei, ka dei. Le, ba. A sing, a sing. A sing ka, a sing ka. Le, le. Please, don't do that. Oh, le, tuan, tuan lo khat. Yes, kan lo. Kei a lo le ko te ma. Oi. မတုံးစုံ ကီလီမှာ ပွဲနေ့ရှင် ဆရာတော်ဘုရားရဲ့ ပွဲနေ့ ဂုဏ်ပြုသောအနေဖြင့် ဒီမိုင်နာကျောင်းကနေပြီးတော့ သီချင်းနဲ့ ဂုဏ်တော်ကို ချီးမွမ်းပြီးတော့ အဲ့ဒီနောက်မှာ လက်ဆောင်ဆက်ကပ်ခြင်းရယ်၊ ပြီးလို့ရှိရင် Happy Feast Day သီချင်းနဲ့ ဆိုပြီးတော့ အဲ့ဒီ Happy Feast Day သီချင်းဆိုပြီးတဲ့နောက်မှာ ဆရာတော်ဘုရားရဲ့ ကောင်းချီးကို ခံကြမှာ ဖြစ်ပါတယ်။ အဲ့ဒီနောက်မှာ ကျွန်တော် အနက်ထုကနာလာရင်စနေကို အခုသီချင်းဆိုဖို့ ဖိတ်ခေါ်ပါတယ်။ Happy feast day to you. Happy feast day to you. Happy feast day, dear Bishop. Happy feast day to you. May the good Lord bless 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 Bishop. Happy feast day to you. အဲဒီနောက်မှာ အားလုံး ခေါင်းငုံပြီးတော့ ဆရာတော်ဘုရားရဲ့ ကောင်းချီးကို ခံယူခဲ့နော်။ Tua Pasian note tomkhawm ta hen. Amen. Tua Pasian, Pa, a Tapa, Kha Siangtho in note tungah thupha hong pia henla, hong thumkhem tawntung ta hen. Amen. Ina an nek thung ina la in sa ni maw. Pa, Pasian Tapa, Kha Siangtho min tungah minthanna om hen. Amen. Ka nek ding tungah thupha hong pia in Topa. Na deihna ka zuih zawh nang hong thahatsak in. Zawngkhal mite tungah zong an nek hong vak in. Pa, Pasian Tapa, Kha Siangtho min tungah minthanna om hen. Amen. ဘုရားရှင်က အမိန့်တော်ရှိ၍ ကျွန်တော်တို့ စားဖို့တရား ကျွန်တော်တို့ နေ့စဉ် ဆုံးမတော် တင်ဆက်ပါတော်မူပါ။ အာမင်။ အမိန့်တော်တော် သန့်ရှင်းတော်မူပါ။ အာမင်။ Happy feast day to you. Happy feast day to you. Happy feast day, dear Bishop. Happy feast day to you. May the good Lord bless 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 Bishop. Happy feast day to you. Happy feast day to you. Happy feast day to you. Happy feast day, dear Bishop. Happy feast day to you. May the good Lord bless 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 Bishop. Happy feast day to you. Happy feast day to you. Happy feast day to you. Happy feast